Lu punya gak sih temen yang tiap minggu nih ada aja sakitnya, ada aja yang dirasa. Tiba-tiba pusing lah, tiba-tiba batuk, tiba-tiba radang. Ya Allah, kata gua, bener-bener kayak jadwal olahraga. Seminggu tuh bisa 2-3 kali. Kalau ada predikatnya si paling sakit, dapet kata gua mah juara 1. Lagian lu sebagai temannya tuh suruh mereka ke dokter ya, Ge. Kalau nggak lu suruh tuh stok obat apa kek gitu kan, biar langsung ditangani. Kagak sakit mulu tiap minggu. Apalagi cuaca sekarang yang ya Allah. Bener deh, mending suruh stok aja. Kalau misalkan memang sering batuk, kalau nggak rada, suruh cari namanya tuh nih, ini madu gurafit. Ini tuh bisa bantu banget redain batuk sama radang. Kandungannya tuh ada jahe, kayu manis, daun saga sama jeruk nipisnya. Jadinya enak banget di tenggorokan kalau pas lagi gatel-gatelnya. Terus dikonsumsinya juga cukup kayak 3 kali 1 sendok makan per hari. Itu juga kalau lagi parah-parahnya. Lu kalau mau beli gampang kok dapetinnya, lu tinggal cari aja. Ini tuh bisa didapetin di apotek atau di toko obat terdekat. Soalnya madu gurafit ini bisa bantu atasi batuk sampai ke akarnya.